Haimena du salam pei gai lamui lei, zai neka i ne nguaki nsamai neibe sambam zene, Hera gu hingnam lutaube lam ge nguaki nei lei. Hera gu hingnam anui ringting ge lu rabe ze, anui Hera ne anui hangge dekau pei leu gu mei kacheube ze ning lu ze kuâ bambe gene hingnam wang rabe mak lei. Kane Hera ne hingnam gaibe kapelingbe Hera gu hingnam wangchangbe zane, anui ndaigum tak tew ze lung mei. Hera ne pei ai mâ bambe luage, hingnam ai mâ bambe luage, ndaigum anui lung la mei kacheube ze, pandi tew ze Hera gu hingnam lu ra hangkuabe chui ge, chize anui chî ai mi ra hangge kannangbe de lei. Pelama, ki ai lu ze hingnam ai mak gene milung hetakeu dai di, misie chai dai di, milung mak dai di, nnumsia dai di, seu di sa hingnam a wangchang la kau. Chiziegene, anui keneime hangkat chang ze, Hera ne tew ai leu mi, tew ai mak ku mi, kacheube gu lungsui pung mak ze, chipau ze Hera ne lunei mak de lei. Chipau lungsui mak ze, hingnam ai mak tâne ndaigum tak tew ze lung bam mei kacheube gene, pi lu ze Hera anui du hingnam aibe ziegene, pa hing ziege kuâchi ze, milung chuk ze, kuâ ra hangge kannang de lei. Nang ne ki bambe luage, mâ ge ze, wangchang la rei lei, sia rei lei, pei mak ku rei lei kacheube, daulak leibe gu nchui gum ze nang dage chî di za, chize, aiso i kantewbe hangge taigun chuk ra, makchai, nang ne lu rabe ze hang ze, taigun chuk ge nang ngau ra hangge pe ge bambe laleu gu lei kacheube ze anui chi lei. Chize anui ngai mak rabe de lei. Ketuabe leu 1 gu pedum 1 gene 3 ge, kemakbe, kechabe, helung riaksiabe gu mpui ge tat makme dui kang ze, penui pau ra ga lei, hingnam lutaume dui chang gu lei. Pa ze, nggeuki kung ge chingbang sapchube bang gum ze, pe mâ tering hi ze, pe ku, peneu pehî ge bua gu, pe pa pechî pehî ge pa ze nchi ze bam gu lei kacheu lei. Chigumbe hingbang, nggeuki kung ge sap lube bang kibe gum ze, katelingbe gu mpui ge tatme dui kang, kesia kelu tewme dai, nguakat tew makme dui kang dage, Hera gu hingnam wang gu leibe ze anui ketuabe leu 1 gene ngau lei. Chigum ze, namai anui Christian ringting kat chang ze lung lu ze, anui Hera gu hingnam yibe, anui dage lung ra hang, lutau ra hangge kahegui lei. Mâ chibe kedi kedi ki, miram riâ gua chang ze, miram gum ze lung yi ze pat rabe gu hingnam kibe pezat leine ze, anui dage kaheguibe bam de lei. Chi kaheguibe ze anui dage hingnam ze wang lu bui lei, wang lak lei kacheube kat chu ga lei. Hera gu hingnam anui lu ra hang tewbe luage, Hera ne, aseu dizai â ne, kacheube gu condition, anui ne tew mak dau lakbe kesak bam lei. Rasam ne rang ze, nang ne asam zai dizai â ne, nang dage ketew keneube pei bam mak gu lei. Nang gu ketew kesak ze reheu hangge I ne peichang ai gu lei ze Exodus 23 gu 25 du rang ai lei. Chigum ze, Hera ne pe dagene hingnam yibe lu ra hang anui ringting lungchang ra dizai â ne, anui ze Hera ning nai anui ringting ze kekat chu ngua ze keda dau ze, tei keda nsam dau ze tat bam ra hangge kannang lau de lei kacheube ze anui Hera sam gene ngau lei. Chidaze, Hera gu hingnam lu rabe ziemmena dizai â ne, keneibe gene Hera nai nguakat tewchi ze bam ra kannang lei. Chirun mak ze kehungbe nai ngau nggia gai chibe ze anui dage du bam la reu nang lei. Chize Hera gu character kau, Hera luilung tak kau. Zai hekuâpheube, rangbe pungbe, chize du nang la leu lei. Zai miram hangge nggua gai ze teleu gai chibe, tinggeu gai chibe, mirunne hangchibe mak ze, chize du Hera luilung tak lei. Chize du kannang lei anui dage. Zai helung heli ze Hera dagene kelunbe lutau lube du kannang lei. Chirun mak ze, anui kechei luilung pung ze, ketuabe mi dage sau mak ze pei gai ze bambe gu ringting lung ra chang lei. Hera ne, Jisu ne kedeiperei ge lungwangbe luage, apau gu character, apau gu luilung tak leine ze, lungliak kam mai de lei. Hera nai ngua kam mibe tak lei ze anui ngau da, pa hemei pum sie ge lungwangbe luage. Pe dage ngau ka'nggiabe ne phuibe lei ze anui ngau da chi da. Hekuâpheube lei ze anui ngau da chi da. Miram hangge tâtew gaibe, tew gai neibe lei ze anui ngau da chi da. Chirun mak ze, ketuabe nai kechei luilung tewbe lei ze, Hera na gîmsing ne anui da hangge lungliai dibe ze anui ngau kam de lei. Chi Hera luilung tak kibe ramme ze anui dage du lunggut lu ze, anui dage du lungliapat ze, anui ringting ge chize bam ra nang lei. Chi gabe ringting ge hingnam kibe i kansang ze anui dage wang ra hungbe bam de lei. Kau tew laube ze Hera ne pe gu condition kaibe ze, If you obey my commandment, nang ne a sam pung dizai, rangbe pung dizai, nang ne chize tew dizai, I tew ai gu lei kaseube ze Hera sam gene anui hangge rangbe suikat gu runne mak ze anui kekie ge ngau de lei. Chigum ze namai anui Christian ringting, ze anui ringting ge Hera gu hingnam ibe lu rabe ze, Hera kehungbe, pa ka'nggiabe, anui ringting ge lutau nsang lu ze anui lung gu lei dizai ane, kechei luilung tew ra lei. The humble receives the grace of God. Kechei luilung tewme ne Hera gu ngau nggia gaibe ze penui dage lutau lei. Kahezeibe, kechei luilung tewbe nui kang Hera gu ka'nggiabe lutau lei. James peruak 4 gu pedum 6 ge rang lei. Hera ne kedi zai tewme du lunei mak lei. Kagene kechei luilung tewme du pa, pelung hezua gai ze pa ngau ka'nggiabe pei gai lei kaseu lei. Chigum ze namai anui ne pat tibe ge, Luk peruak 18 gu pedum 9 gene 14 ge, Pharisime peu nai, ’mpau habe peu kekietewbe rasam anui ngau lei chi lei. Chige Pharisime peu ne, I â ne chigumbe kau, 11 du peibe kau, miram hang lungsiam hang du peibe kau, chize pe kau runne pechu tei kehua su ze Hera suage kekietew lei. Kane ’mpau habe peu ne, Hera gau, I â ne kahemuibe kau lei, hegabe tewbe kau lei, sutewbe kau lei, I lui makbe kau lei ze wang du wang na hing ze helame ne Hera suage pelung kakesangme ne cheikeu ze, pa Hera dage kie lei. Chige, chaukuâ Hera ne kakai di mei kaseube ze anui chi lei. Chigum ze, Hera gu ngau ’nggia gaibe zane, ’nripat kaibe zane, kechei luilung tewkeume, Hera suage cheikeume hangge hingnam gaibe ze ngau lei. Zai pakenabe ge, katimsangme, mak zai, faithful, anui dage lungsangtewme hangge Hera gu hingnam gaibe, kebuibe, kangnangbe hingnam gaibe ze ngau lei kaseu lei. Matthew peruak 6 gu pedum 33 ge, railangbe ge Hera pa katelingbe, katimsangbe, Hera ka'nzeibe benai pe gu heguangram ze nang peu rai lu lau. Kedabe leine nang chu pei kam mai gu lei dezaine seu lei. Chige rangbe zane, Hera zu nnum mi sing rai lu lau. Hera heguangram ze nang gu tew ze tei rai lu lau. Aseu zene, Hera ne nang hang kanangbe pe ge bambe leine ze hingnam mai gu lei kaseu gu lei. Keraibe heguangme leisi 17 gu 1 gene 16 ge anui ngau lei. Hera bangpeu Elijabe zu Tingwang ne, chau hekum Hera wangme de lei, chilame tat chu lau ze lang ai be luage, pechu tat ra rang aibe bam, ’nchu limkakme tat ra hangge, ’nchu limkak ge bam ra hang tat ra rang aibe luage, pa ne hekuâpeu ze, eu lei ze pa tat de lei. Chize rang aibe, pa peu lu ze Hera ne direction peibe tew lau ze rang aibe ze, pa ’nnumbuibe ringting hangkat chang ze pa tew lu ze tatbe ziegene, pe dage Hera ne hingnam mai bei ze pa ngau lu de lei. Zai kemipui ki ge Elijabe wangbe mai ge, nalangbe gu keteseu tew ra hang ze bambe luage, chize a hang pei lau ze kiebe luage, pa ne pei nei ze peipat kai beibe ziegene, hingnam maibe ze, hekum loi mak tâne ge tew ra sa ra kebuibe ze, hingnam maibe ze penui ngau lu de lei kacheube ze anui ngau lei. Zai pakechumbe ge, katelingme ne ’nripat kaibe ngau lei kacheube ze du anui chi ai de lei. Getuabe leu 5 gu 12 ge, mau mak zing ze, Tingwang pa katelingbe zene, anui du gua lu ze, pa kibe ne hinggei gum ze anui je ’nri ai gu lei kacheube ze anui herasam bam ngau lei. Chipau sambam tewphuibe ze, Daniel peruak 6 ge, Danielbe du pa kanumbe rasie ge teling ze sappeube ziegene, pechu heradipui ge tuai ra de lei ze, heguang ne hatpat kai ze, pechu heradipui ge tuai beibe luage, pelung keli zet mak ze pelung ge, katelingbe, pa sap kantipbe ringting tew ze lung bambe ziegene, Hera ne pechu ’nripat kai bei lei. Chize, ’nripat kaibe ze anui â hingnam hang lu ai mak. Mi dage mâ ngau pak ngaube runne, mi luneibe ngau pak ngaube runne hingnam hang lu ai ze bambe du lamui de lei. Chize anui ning kapat lu ze, ’nripat kaibe lei ze hingnam de lei. Misuiyibe ngaube lei ze hingnam de lei. Zai hingnam kacheube ze Hera gu hingnam ngaube ze, mi mâ tewneibe tewchang lube runne hingnam mak lei. Kane, nang dage nang sui ’ntha za bam ra hang, nang pumi bam ra hang, nang kiduîme i ’nsang bam ra hang, zai nang tâtewbe lei nang ge tew ’nzu ze bam ra hang, zai nang kechei kechabe dau rabe gene nang chu ’nripat kai ze bambe pelane ze Hera gu hingnam kam de lei. Chine anui Hera gu hingnam peria keseube luage chuikat runne, tew ra sak ra peibeibe runne, kachâ rangkâng kanangbe peibeibe runne ning ai mak ra hangge, I aize du rangkia gai lei, rangchi gai lei. Zai, pa medaibe ge, desie yi ra tewme dui kang, penui dage desie yibe Hera ne pei gu lei, seube ze, anui Matthew perak 5 gu pedum 9 ge ngau lei. Chirunne mak ze, Abraham nai Lotbe, penai heurâ kipat ze penai gu kauring ramme kipat ze hang di dega, penai ze, penai gu kauring ramme tewpat tew rabe bam hangge chambi di de lei. Dadega, a gu kauring ramme tewsak rabe bam hangge, ailiame I lu nei lei, chige I lu nei lei, chige I tew nei lei kaseube ze, penai dage katekumbe, penai hangge lu neibe ze, patchu di de lei. Dege Abrahambe ne, nalang ge, chau, nang ne lu neibe bam, nang ne ’ndai, ti ’ndai lang ge lu neibe ze, lu du lau. Nang ne lu ’nsakbe ze I a gu tew ra de lei, ze Lotbe dage rang ai bei de lei. Dadega Lotbe ze, pa lu neibe leine ze lu kam lu ze tat ti de lei. Chigene Abrahambe ’nsakbe lu, pe lu lu ze pa lungchu de lei. Chi Abraham ne keyi tew ra hang ziegene, Lotbe hangge, pa ning keda ra hang peipat kai beibe gene, penai kakge desie sia rabe ze I pat lei. Chirunne mak ze, pe heurâ saranga Hera ne hingnam aibe pa sei du sei kam lak ze, hingnam ngau lu de lei. Genesis 13 gu, 14 gene 17 ge, Abrahambe hangge, Tingwang ne hingnam aibe anui ngau lei. Zai pa mengeube ge, peipat kai chime, zai ngau'nggia gai chime, penui hangge material blessing, kedeirei gu kanangbe blessing hingnam aize ngau gu lei kaseu lei. Samrekum 11 gu 25 ge rang lei. A generous person will prosper. Ngau'nggia gai chime, pe gu ’nza mak zai peipat kai chime zane, lung keheube ze penui hangge ngau gu lei. Pelama penui miramme pelak gu lak bamme du ze, pa ne pei tew rechi gai ze penui ran tew ’nchi gai daseu kaseu lei. Chige kenu ge rang dibe gum ze Zarephath gu kemipui, Hera gu kemeu'mpeu ’nzei herei ze bambe luage hedui du pei, peisak kai da, zai tingku ga de lei ze bam leu su, pe na hang pe hang ze ning ta di ze, Hera bangpeu hang ze ’nza mak ze peipat kaibe ziegene, Hera gu hingnam yibe ze pa ngau lu de lei seube ze anui ngau de lei. Chigum ze namai nang lei ze nang gu ’nza mak ze peipat bam sa, Hera gu hingnam yibe ze nang ringting ge ngau si ze bam gu lei. Pa serukbe ge, helung ka'nchime dui kang ane, Hera zu ngau gu lei. Zai Hera ne kaningbe ne kau mei kaseube du chî bam gu lei kaseu lei. Chize Hera ning chî zu lungbe du hingnam i kakesangbe ka lei. Hera de runeibe ne kau mei chî lu lungbe du i kesangbe hingnam ka lei. Chize chî ze lung ra zai ne, anai milung chî ze lung ra hangge chang de lei. Matthew 5 gu 8 ge rang lei. Helung ka'nchime dui penui pau ra ga lei, pelama penui Hera zu ngau gu daseu kaseu lei. Hera zu ngaube kaseube ze, Hera lungning chibe, Hera sam ’nzai chibe, zai Hera ne ’ndaikau lu nei mei kaseube chî lu ze lungme dui kang ze, anui chize helung ka'nchime dagene lia gai lei. Anui dage mâ tew ze, pa ne miramme zu tiak chi lei, miramme zu sa chi lei, pelung chi mak lei, kane Hera ne pechu teilung gai zene, pa pelung chi ze tiak ta ra hang zene teilung gu lau lei, kaseube ze anui hena kelua seu seu lei. Kane chize Hera sam lui ze piwangbe luagene ’nzei mak lei. Kau tew laube ze Hera ne kangpaume dui kang, Hera ne pelung ning rang aime dui kang ne, helung ka'nchime dui kang dage rang ai lei kaseube ze aige Hera sam ne rang ai lei. Chibe ziegene anui ning tat kai mak ra hang, aige du i rang kiai lei. Kemeu'mpeu Isaiahbe ne, Tingwang gu herui ka'nchibe ne pechu lia gai ze, ’ndaige lang ai ra lau, ’ndaige Hera tâtew ra hangge, Hera sam paupat ra hangge, lang ai ra lau, tatchau ne tatpat ra lau ze neubeibe luage, Isaiahbe ne, I aige la lei, achu lang ai lau, I tew gu lei, tat gu lei ze, pa ne pelung chi ze Hera suage kak pei de lei. Isaiah 6 gu 1 gene 8 ge chize ngau gu lei. Acheube be luage tinggîm angelbe ne hemi ’nsingkang teikeu ze pe mui kuak ’nda gai ze pechu tew'nchi gai lu ze, pechu ze chau tat ze tew du lau ze, Hera ne pei gaibe gu, Hera gu kareziebe sam pei gaibe ze pa tei lu ze, Hera tâtew tat ti de lei kacheube ze anui ngau lei. Chize helung ka'nchime ne Hera tâtewbe du tewphuibing ge tew lei. Chize tewphuibing tew ngam lube helung ka'nchime hangge hingnam kibe ze Hera ngeudibe tewchang ra hangge pei de lei. Zai kahingnambe pezat kat zai ne pa senabe gene Hera je ’nnum mi lume, pa keneibe Hera dage kai'ntip kai lume hangge, hegei tenai benai suigut hingnambe ngau gu lei acheube ze anui ngau lei. Rom peruak 15 gu pedum 13 ge, helung ka'nchime dui kang penui pau ra ga lei. Sorry. Rom peruak 15 gu pedum 13 ge, peize kaheguibe ne phuibe Rapeu ne mesuiyibe benai hegei tenaibe pechu ’nnum lume dage pei ’nsang aibe lau. Dezaine penui dage kaheguibe herui gu ranchi gene luaniam ze phuiniam ze bam ra hangge kacheu ze Hera sam gene rang lei. Chigum ze anui ne chi lei, Paul nai Silas penai zu Rom gu kebangki ge bang ai lu bam luage, penai lungge Hera du ’nnum mi ze penai dage keneibe ’ntiprip ze bam dibe, penai ka'nnumbe kaheguibe ze phuiting ze bam dibe ziegene penai suisia sua mak lei, kebangki bang aibe ze. Penai lung kahereube du mekeu bam sua mak lei. Kane penai lung ti hegei tenai ze penai suigut ne phui ze, penai ba ge hegei ’ngkap kai lu bambe leu se du, penai sui ze Hera du tuâ bam lei. Dadege Hera ne tâ ning dau lakbe tew ze penai ba ge hegei ’ngkap kaibe ze lokane keupriau de ti de lei. Chirunne mak ze, penai ’nripat lube runne mak ze, chige kebangki kuabe peu pelung heli ze Hera tâtewchibe zai Hera ka'nggiabe ge ’nnum ai lu de lei kacheube ze anui ngau lei. Chi de lei, kahereube lu du nang suiyi lau kacheube, mesuiyi ngambe gu suigut hingnam maibe ze ’nnum kam mime, Hera dage mi keneibe kai'ntip kai lume hangge chize ngau de lei kacheube ze anui chi de lei. Aize de lei Hera gu hingnam. Hera gu hingnam leine ze hangkat hangge peleine ’nsang chik makbe ze kau tew laube ze quality leine ze anui dage ’nsang mak ra lei de lei. Zai Hera gu hingnam lu rabe ze anui chuikat gap ze kie lu ze, zai pastor ne kellum mai beibe ziegene, reverend peu ne kellum mai beibe ziegene, hingnam leine ze wangkam de lei seu mak lei. Lu ramme anai dage, ’ndaigum anai lung la mei. Hera ne kaningbe zai pe sam nai, zai pa ne lu neibe hingnam mai buibe telung nai, lungsam la mei, lung mak mei. Herui ge, hemei ge. ’Ndaigum lung la mei kacheube chai sui ze, Hera gu hingnam zane anai dage wang ra chang lau de lei. Chiziegene, anui ze lung mi ze lung ra, hingnam lu ai buibe telung ge lungchang dezaine hingnam ngau, lungchang mak zaine hingnam ngau mak ze anui hegui a hegui ngau mak, tewpui mak, ’nnum siai dai, seu ze kekeu hang hang pat pat ge gu ze anui lung la leu gu de lei. Zai nalangme ge, châugume dage Hera gu tew kamibe healing, hemei pum ge penui dage ngau lu mei, zai herui ge healing ngau mei kacheube zu anui pie ke lei. Exodus 23 gu 25, 26 ge rang lei. Nang ne a sam ’nzai di na, nang gu ketew kesak ge I ne healing tew bei ze, nangnui dage ketew keneube bam ra mak lei ze lei. Ketew kesak ge healing tew ra. Zai nangnui ruage hena pung ngai lu ze, hena keu dibe miscarriage du bam ra mak lei ze, pedum 26 ge rang lei. I ne hingnam mai di ze, nangnui dage hingnam ze ngau ’nsang bam gu lei ze lei. Chize a sam ’nzai di na, aseu kau. Chi pe gu term, pe gu condition, pei rabe buibe gu luilung tak, zai pei rabe kebuibe gu keneibe peset peria, Tingwang ne luneibe ria bam lei. Chi lungchang lume hangge hingnambe ze la de lei kacheube ze anui namai chi mi ke lei seube ze I kiam mai lei. Keneibe ge peranchi ze nei tip lume. Mark peruak 5 gu pedum 25 gene 34 ge, tingkum 12 hezai lube pui ne, nei mi hang num mi sing lu ze, pa ne kimpat de lei. Zai pa kimpat lube runne mak ze, I ne Jisu phaî ri leu su, kecheîne leu su deitau ai de sa, a dage healing wang du lei ze, pa ka'nnumbe, pa keneibe ze, ’ntiprip chuktuk tibe gene, pa keneibe ziegene tewkamibe ngau lei, kacheu lei. Helung heli ze kechei luilung tewbe gene, anui dage hemui phut rit pungbe gu tewkamibe, helung helibe kelunbe ze anui hangge ngau lei. Chirun mak ze, kie sau mak ze kie bambe gene, anui dage Hera gu healing ze ngau lei. Bartimaeus ne, Jisu ’ncheu seu lu, Jisu patmui de leibe chi lu dege, David pe na chu tewmi gai lau ze pe mik chit ze bambe ze pa kie de lei. Sau lau, nang neu ta lau ze pa kenieme dui ne kiam kia de lei. Kane pa sau mak ze kie bambe ziegene Hera gu tewkamibe pe dage wangchang lu lei. Zai Naaman ne hekuâpeu ze, Jordan ge ki ge, lu sena tat lu ze sumai lau ze rangbe, peu lu ze tat kaibe luage, pe dage tewkamibe ze, kamphabe rari tewkamibe ze pe dage ngauchang de lei. Zai miramme hang ngau ’nggia gai si ze kie tew ai ze bambe gene tewkamibe du ngau lei. Zai mi dage ketuabe phuibe ringting tew ze lungbe gene du, mi dage tewkamibe ze wangchang lei. Nang dage ketuabe pei ’ngkie, nang suiyibe pau ’ngkie, nang dage hingnam yibe zu ngau ’ngkie gu lei. Nang suiyi ze lung za, nang dage nang suiyibe gene nang pum hangge healing tewkamibe zu wang si ze, anui tewkamibe ngau si ze bam gu lei. Chidaze, anui mi ta hiage, chaume du hangkat du healing tewbe de lei ze, achu du tew gu de lei ze, keluk kelat ze ’nnum ran su lau. Nang dage ndaigum tak tew lung la mei seube du, kecheîna ne, michu du, mirunne check tew lau. Kelum aibe lau i di gum. Zai, nang dage healing wang gu de lei ze, tewmi ai de lei ze, i bi de mei, i bibe chî mei seube be luage, anui dage, i bi gum, aseu lei, i de lei ze, keneibe ka'nnumbe gene ’ndupe ngam lakbe, anui keneibe cheibe ze lam de lei. Chize anui sau ai ra, zai anui keneibe gene tat gu dizai ne. Zai Hera gu hingnam pezat, tewkamibe bei zai, ketew kesak ngau ra bei zai, zai kedi ketie tew ra bei zai, zai kechai ketew gene ’nripat kai bei zai, hingnam pezat yibe, ndaikie ge mei Hera gu kahingnambe pezat anui dage ngaube ze, ndaigum gene ngau lau ze na, Hera kaningbe nai anui tâtew, anui heli zai anui keneibe set, ka'nsambe, zai tat ’nsam aibe, ’nzuaibe gene, hingnam zane wangchang de lei kacheube ze, anui ngai a mak ra de lei. Zai hingnam ngau ra hang ziegene runne anui katelingme, zai hekuâpeume, zai ndaikau kaume chang ai di mak ze, Hera ngeudibe hang ziegene, zai Hera kareziebe, Hera tâtewchibe kareziebe, Hera ngeudibe ’nduai ra hang ziegene anui teling ze, zai anui Hera hangge ka'nzeibe kibe, Hera ne luneibe ringting ze lung ke lei. Chidai Hera ngeu du tew ’ndi gu, zai nang dage kahingnambe, nang ka'nnambe pe ki ge bambe leine zu, nang dage a dage wangchang kam di gu lei. Chize, Hera gu hingnam yibe wangbe zane aigum ze wang lei, kacheube ze namai anui chi ai mi lume, pung ai lume, ’ntewbe na reige pe Hera ne tewtip kai ze, anui Hera gu hingnam yibe, i ka'nsangbe ramme, lutau ’nsang lu ze, Hera ngeudibe ’ndube ringting yibe tew kam lu ke lei, kacheube ze rang ai lei. Seu lume leine reige, peize Hera ne hingnam gai ze tewtip kaibe peichang ra de lei.